Үтүө киһинэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо. Быйылгы бу биһи туохпут дьаһалтабыт отчуотун бэрт интэриэһинэйдик уонна аныгы үйэ туһунан ирдэбил кэмэйинэн барыыга ол курдук биһиги бу куйаар ситимигэр таххабыт аһаҕас эфиргэ. Уонна оттон манна биһиэхэ бу кэлэн олороллор депутаттар, нэһилиэк сэбиэтин депутаттара, тустаах тэрилтэ салайааччылара. Онон регламены ылыныыга кинилэр илиилэрин көтөҕөлөрүнэн регламеммытын ылыныахпыт. Уонна оттон тоһоҕолоон этиэххэ наада, быйылгы бу нэһилиэк дьаһалтатын отчуота биир сиргэ буолар. Онон атын бөһүөлэктэрбитинэн буолбат. Уонна өссө биири этиэххэ наада, бу нэһилиэкпит отчуота быйыл бу Саҥа дьыл иннинэ. Урукку сылларга биһиги наар Саҥа дьыл кэнниттэн ыытар буоллахпытына, быйыл бу ирдэбил быһыытынан Саҥа дьыл иннинэ оҥоробут. Ол курдук, билигин хаҕылых иннинэ мин тугу билиһиннэрим, туохтуур телефоннары, вопрос биэрэр телефоннары, ол курдук олохтоох дьаһалта телефона 23 0,4-2 үлэлиир. Ол онно бэйэҕит боппуруостаргытын биэриэххитин сөп. Уонна биир сотовай телефону еще биирдэ этиим. 8 9 64 422 36 28. Бу сотовай телефон манна баар. Манна бу телефонунан эмиэ еще боппуруостаргытын биэриэххитин сөп бэйэҕитин билиһиннэрэн баран. Өссө өрүс хатылыыбын. 8 9 64 422 36 28. Так. Тэн билигин куоластыаххайын регламент быһыытынан манна баар тэрилтэ салайааччылара, депутаттар бу нэһилиэк аатыттан иһи туохтаан куоластаан көрдөрүөххүт дии. Так, докладчик баһылыкпыт Иван Дмитриевич 30 мүнүүтэни көрдүүр. Онтон этиилэргэ, боппуруостааһыҥҥа уонна сыанабылга бириэмэни хааччахтаабатыбыт. Онон сүрүннээн этиллэр боппуруостар, бэриллэр боппуруостар нэһилиэк туһугар буолаллара буоллар ордук буолуо этэ. А так туохпут манна үлэлиир. Секретариат үлэлиир, кинилэр боппуруостары эмиэ хоруйуохтара. Бэйэҕитин билиһиннэрин, Уонна оттон бу куйаар ситиминэн бэриллэр боппуруостар эмиэ туоҕунан кэлиэхтэрэ, ити телефоннарынан. Онон оттон биһи төһө кыалларынан эппиэттиһэн турбут. Хаҕылыыр буолбут дии. Так, докладчикка 30 мүнүүтэ уонна боппуруостааһыҥҥа, кэпсэтиигэ, этиигэ уонна сыанабылга тугун бириэмэтин болдьохтоотубут. Онон оннук регламены ылыныаххайын диэн этиилээхпин. Куоластаан көрдөрөбүт да. Единогласно куоластаатыбыт. Оннотон тылбытын тылы отчету көрдөрүөххэ Иван Дмитриевичтан. Үтүө киэһэ убастабыллаах биир дойдулаахтарым, бар дьону, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо. Евгений Геннадьевич эппитин курдук, онтон биһиги быйылгы отчуоппут арыый уратылаах буолла. Ол курдук манна хааччах коронавируһунан пандемияны эрэстэн хааччахтааһыннаах. Онон онтон нэһилиэнньэ основном онлайн көрөр буолла. Ол гынан баран эрдэ неделя инниттэн аҕыйах хонук инниттэн установка барбыта. Түөлбэ хаалааччылара уонна депутаттар бэйэлэрин нэһилиэктэриттэн, бэйэлэрин түөлбэлэриттэн этиилэрдээх, боппуруостардаах буолта дьон киэнин бэйэлэрин түмэн кэлэн бүгүн ыйыталаһыахтара. Уонна оттон ити эмиэ этэн аһардылар, бүгүн нэһилиэк отчуота биирдэ буолар. Ол курдук Граф биэрин олохтоохторо, Кыһыл биэрин олохтоохторо уонна Паан олохтоохторо отчуотугар барыта биирдэ барарынан сибээстээн салгыы дакылааппын нууччалыы этиэм. Онтон хайдах этиилэр, боппуруостар киирэллэриттэн көрөн, хантан киирэллэриттэн көрөн мунньахпыт омук тылынан салҕанан барыа. Уважаемые жители муниципального образования Хатанарынский наслег, дорогие гости! Мы все знаем, что в целях сохранения нашей исторической памяти и вознаменования 75-летия Победы президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин подписал указ о проведении в Российской Федерации Года памяти и славы. Глава республики Айсен Сергеевич Николаев объявил годом патриотизма. Глава УСА Юрий Кентьевич объявил годом преемственности поколений наше наследие. нашем улусе, извините, нашем наследии был объявлен год мужественности Эр хоһуун сыла. В память о наших славных дедах, отцах и старших братьях, защитниках нашего Отечества. Основные направления деятельности администрации в прошедшем году строились в соответствии с уставом и программой социально-экономического развития муниципального образования Хатын-Арыыский наслег. В целях привлечения дополнительных средств для нужд наслега большое внимание уделяется реализации программ местных инициатив, национальных, федеральных, республиканских и улусных программ и проектов. Существенную корректировку в планах работы администрации, а также в жизнь каждого жителя нашего наслега внесла пандемия нового коронавируса COVID-19. За прошедший период издано 30 постановлений и 128 распоряжений администрации по вопросам местного значения. Из них нормативно-правового характера носят 22 постановления и 57 распоряжений. Главой муниципального образования было принято граждан на личном приеме 30 человек. Основными вопросами, волнующими граждан, были материальная помощь для улучшения жилищных условий, земельные вопросы, строительство летнего водопровода и освещение улиц. Демографическая ситуация является одной из определяющих факторов социально-экономического развития наслега. На протяжении ряда лет численность постоянного населения имеет тенденцию к увеличению. И на сегодняшний день, то есть на 25 декабря, составляет 3235 человек. Миграционная динамика сохраняет положительное сальдо и составляет плюс 65 человек. При этом естественный прирост населения сохраняет положительную динамику плюс 15 человек. На сегодняшний день на территории муниципального образования фактически проживают и работают один и более год без регистрации по месту пребывания около 267 граждан. Основная проблема – это отсутствие регистрации документов собственности на земельный участок и на жилой дом. Распоряжением главы муниципального образования Хатын-Арыыский наслег о подготовке всероссийской переписи населения в 2020 году создана переписная комиссия. Ну, как вы все знаете, перепись была в связи с пандемией перенесена на апрель 2021 года. Актуализирован состав переписной комиссии. Планируется подворовой обход специалистами наслежной администрации по ревизии всех домов, зданий, сооружений и иных построек на территории наслега. Обновлены адресные хозяйства, ведется работа с населением по содержанию собак. Все должны понимать важность предстоящих мероприятий по переписи населения, потому что финансирование выделяется по количеству населения по прописке. У нас большой наслег, 56 улиц, общей протяженности 64 километра. Грейдировка, очистка снега, ремонт, обеспечение ремонта, обеспечение водоотведением, уличным освещением, все это требует больших затрат. Сложным остается вопрос занятости населения. Так, всего по безработице в Центре занятости Намского улуса из нашего наслега состоит 87 человек. Это в основном молодежь 18 и 35 лет. Ежегодно наслег работает по организации временного трудоустройства безработных граждан, испытывающих трудности в поиске работы. Всего через общественные работы вовлечено 10 человек. На учете семей в социально опасном положении в текущем году состоит 6 семей. Силами наслежной администрации за год организовано 32 посещения на дому. За 2020 год проведено 7 заседаний Советом по делам несовершеннолетних и защите их прав. Из них рассмотрены комиссией 20 материалов по отношению семей. По плану проведены профилактические рейды по домам детей, состоящих на учете КДН и ПДН, и семей, состоящих на учете группы риска. Утверждена муниципальная целевая программа профилактика правонарушений безнадзорности несовершеннолетних и их последствий на 20 на 24 годы. С апреля месяца по октябрь были проведены профилактические рейды ДНД «Хотой». Приняли активное участие в улусных акциях «Собираемся школы», «Подарим детям радость» и так далее. ДНД «Хотой» является по сути, единственной реально работающей ДНД в Улусе. Также ДНД получила субсидию в сумме 244 тысячи рублей для приобретения формы и стимулирования дружинников, выиграв грант, ну, республиканский грант. 18 марта вышло распоряжение о проведении режима повышенной готовности на территории муниципального образования Хатын-Арыынский нэһилиэк и мерах по противодействию распространению новой коронавирусной инфекции COVID-19. В целях защиты населения от пандемии нового коронавируса в наслеге приостановлены все спортивные и развлекательные мероприятия. Организации работают в удаленном режиме. Во всех организациях, независимо от форм собственности, введен масочный режим и соблюдение социальной дистанции. Приобретены рециркуляторы, ручные дозаторы, маски, средства индивидуальной защиты, перчатки, бесконтактные термометры и дезинфектор «Холодный туман» на общую сумму около 400 тысяч рублей. В марте текущего года по социальным проектам «Вместе мы сила», «Поможем ближнему» и акции «Скажем вирусу нет» все организации и жители наслега начали шитье многоразовых масок для населения. Силами коллективов, организаций и предприятий, а также округов отдельных и отдельных общественников сшито и роздано населению и медицинским работникам многоразовых масок в количестве 2079 штук. В мае текущего года была оказана материальная гуманитарная помощь Салбанскому и Искровскому наслегам. Всего в Хатын-Арыынском наслеге имеется 7 округов. В селе Аппааны 5, Графском берегу 1, Кысыл деревне 1 округ. Среди округов с 2014 года проводится ежегодный конкурс округов. Итог планируется подвести 29 декабря. В связи с расширением территории жилого сектора в этом году в селе Аппааны образован дополнительный округ Озерный квартал. Начальник Тимофеева Анастасия Алексеевна. Проведено в наслеге 14 наслежных конкурсов, из них 6 конкурсов проведены онлайн. Всего проведено 7 акций. Также приняли активное участие в 5 улусных мероприятиях, где наши жители заняли призовые места. Так, Игнатьева Юлия Дмитриевна заняла первое место в улусном конкурсе «Мисс Цели». Игнатьева Азалия Егоровна заняла первое место в улусном конкурсе «Ветеранское подворье». А в республиканском конкурсе, этапе этого конкурса, Азалия Егоровна заняла первое место. Семьи Марии Петровны и Дмитрия Васильевича Кривошапкиных с детьми и внуками семьи Афанасьевых заняли первое место в республиканском туристическом слете поколений «Зарница» в рамках социального проекта «Команда поколений». В целях организованного проведения мероприятий 75-летия Победы в Великой Отечественной войне была создана комиссия, организовано шефство между предприятиями и организациями над ветеранами. В Хатын-Арыынском наслеге наследной администрации была оказана материальная помощь 15 ветеранам тыла, одной вдове, одному переселенцу Чурапчинского района для улучшения жилищных условий. Каждому ветерану на личный счет переведено 25 тысяч рублей. Также через Управление социальной защиты 3 ветеранам тыла на ремонт дома было выделено по 30 тысяч рублей. Постоянно ведется работа в содействии в организации лечения и реабилитации ветеранов в санаторно-курортных учреждениях на льготных условиях. В этом году через социальное управление Намского УЛУСа 3 ветерана труда нашего наслега воспользовались санаторными путевками. Кроме того, на основании указа главы Республики Саха-Якутия в связи с 75-летней годовщиной Победы в Великой Отечественной войне произведены единовременные выплаты отдельным категориям граждан, проживающим на территории республики. Вдовам умерших участников Великой Отечественной войны в сумме по 20 тысяч рублей, ветеранам тыла в сумме по 10 тысяч рублей. Единственному оставшемуся участнику Великой Отечественной войны, уроженцу нашего наслега, Егору Семеновичу Николаеву, в селе Аппааны в квартале Чараҥ предоставили земельный участок. В Всем ветеранам тыла вручены подарочные наборы, изготовленные учащимися Хатын-Арынской общеобразовательной школы имени Ильи Егоровича Винокурова. Общественность и Совет ветеранов приняли участие в следующих акциях и мероприятиях. Знамя Победы, 75 славных дел ко Дню Победы, Георгиевская лента своими руками, Полотно Победы, Окно Победы, Кыһыл шаардары халлааҥҥа көтүтүү акция, ну и биир кружка отон, свеча памяти, эко-сумка, подпишись на, подпиши ветерана и многих других мероприятиях республики, улуса и наслега. Проведены более 15 субботников наслеги по очистке скверов, посадке деревьев, цветов и так далее. За 2020 год Управление Министерства труда и социального развития населения Республики Саха-Якутия по Намскому улусу по программе газификация малоимущих граждан была подана заявка на 19 частных домов. Из них получили субсидию на подключение в размере 100 тысяч рублей три семьи из нашего наслега. Восемь семей получили возмещение. В наслеге проживает 143 ветерана, извиняюсь, инвалида. И в 2020 году из республиканского бюджета для софинансирования муниципальной программы по оказанию материальной помощи ветеранам тыла и инвалидам первых и вторых групп, детям-инвалидам с поражением опорно-двигательного аппарата, проживающим на территории села Аппаны и вообще Хатын-Арыынского наслега для благоустройства жилья дополнительно выделено 144 тысячи рублей по линии управления социальной защиты. В наслеге работают социальные работники. Так, в селе Аппаны социальный работник обслуживает на дому 6 инвалидов и престарелых граждан. В селе Графский берег обслуживает на дому 3 инвалида и престарелых граждан. Во исполнение постановления правительства Республики Саха-Якутия об оказании адресной материальной помощи малоимущим семьям и малоимущим одиноко проживающим гражданам, 5 одиноко проживающих семей граждан, то есть оказана адресная материальная помощь на приобретение продуктов питания и одежды на общую сумму 134 206 рублей. Во исполнение распоряжения правительства Республики Саха-Якутия о формировании персонифицированного учета был актуализирован реестр нуждающихся в социальной поддержке на территории муниципального образования Хатын-Арыынский наслег, состоящий из 146 домохозяйств, общее количество граждан которых 711 человек. По оказанию государственной социальной помощи малоимущим семьям на основе социального контракта выделили три квоты на сумму 624 тысячи 60 рублей. Заявку подали 4 семьи, из них получили 3 семьи, и защитили, ну, которые защитили бизнес-планы. В целях реализации пилотного проекта «Социальное сопровождение семей, нуждающихся в социальной поддержке», в целях вывода из трудной жизненной ситуации на территории муниципального образования Хатын-Арыынский наслег прошли комиссию две семьи. Немножко информации по первичному воинскому учету. Итак, на первичном воинском учете состоят 132 гражданина, подлежащих призыву на военную службу. Это на 16 человек больше за аналогичный период. Так, имеется 3 офицера запаса, 424 прапорщика, мичмана, сержанта, старших солдат и матросов запаса. В рядах российской армии служат 10 человек. Кроме того, 6 солдат служат по контракту в рядах российской армии. Одной из основных направлений работы администрации наслега является проектная деятельность. Для этой цели сформирована команда специалистов и даже введен штат специалиста по проектному управлению, а также переформирован штат сметчика и проектанта в МАУ «Спектр». Который своей основной деятельностью, кроме своей основной деятельности, уделяет большое внимание национальным проектам, федеральным, республиканским, улусным инвестиционным программам. Так, по государственной программе «Комплексное развитие сельских территорий» на 2020-2025 годы проведена работа по обустройству сквера Победы в селе Аппаны, приуроченная 75-летию Великой Отечественной войне. Общая сумма работ составила 2 миллиона 578 тысяч рублей. По программе поддержки местных инициатив в этом году приобретен трактор МТЗ с отвалом и кунгом для наслега на сумму 1 980 тысяч рублей. По федеральной программе «Комплексное развитие сельских территорий» прошли также конкурс по четырем проектам. Это строительство школы сад на 90 и 25 мест в селе Аппаны на сумму 268 миллионов 252 тысячи рублей. Установка модульной котельной для школы сад на сумму 12 миллионов рублей. Капитальный ремонт Хатын-Арыынской средней образовательной школы на сумму 18 миллионов рублей. И капитальный ремонт культурно-спортивного комплекса села Аппаны на сумму 9 миллионов 993 тысячи рублей. Вот этот проект сейчас мы прошли республиканский этап, прошли федеральный этап, но пока приостановлен в связи с отсутствием финансирования на федеральном уровне. Были протокола, получили протокола, где были озвучены победители этого конкурса. Также были протокола тех, кому отказали. Наш проект и в тех, и тех других протоколах наш наслег не значится. Звонили в Министерство сельского хозяйства Российской Федерации. Там объяснили, что наш проект ждет финансирования и, возможно, при отсутствии финансирования, при дополнительном финансировании, возможно, работы будут проведены. Эти находятся, ну, в стадии ожидания. В общем, ждем. Так, по национальному проекту «Культура» начато строительство Центра культуры селе Аппаны. Работы по строительству будут проводиться поэтапно на 2 года с вводом объекта в конце, точнее, в ноябре 2021 года. Общая стоимость проекта составляет 150 миллионов рублей. Кроме этого, ведется работа по разработке мастер-плана села Аппаны. Почему села Аппаны? Вообще, Нанайского наслега. И дизайн-кода всего наслега. В рамках этого разрабатывается проект по обустройству центральной части села Аппаны, входных стел трех наслегов: Үс-Сэргэ, Графского берега и Кысыл деревня. Работы ведутся совместно с Центром компетенций при управлении архитектурой Республики Саха-Якутия. В планах на следующий год ведутся следующие работы. По программе ППМИ планируем вести освещение трех основных улиц. По республиканской программе «Комплексное развитие сельских территорий» планируется устройство во всех трех селах участков по сбору твердых бытовых отходов. По программе «Комфортная городская среда» планируется подача заявки на строительство благоустройства озера Мавра на 22-23 годы. Проектная сумма составляет 20 миллионов рублей. Также по этой же программе будет проведена работа по благоустройству дворовой территории многоквартирного дома по улице Амосова на сумму 4,5 миллиона рублей. Ну, на данный момент конкурс не прошли. В следующем году ожидаем финансирование и в следующем году начнем работу. Так, приоритет вообще с 2020 года уделили уличному освещению. Линиями уличного освещения охвачены улица Калистрата Еремеева, село Аппаны, и улица Центральная в селе Графский берег. К сожалению, из-за бюрократических и финансовых проволочек уличным освещением отделили Кысыл деревню. Тут дело именно в проекте и сложности получения разрешения, так как существующие столбы электролинии не соответствуют опоры электролинии, по которым мы хотели пустить пятую линию, не соответствуют стандартам. Уже поэтому проект пошел на удорожание, и в следующем году обязательно Кысыл деревне мы ну, проведем линию уличного освещения другим путем, да, возведением отдельных линий из металлических труб. Да, проект готов. Мы, в принципе, подали проект на 8 улиц, да, на следующем году. Значит, в Графском берегу, Кысыл деревня, Пани. Ну, по Пумии охватит только 3 улицы, остальные улицы, ну, как бы, ну, как сказать, отдельно финансирование наследия. Так, дальше. В 2020, а, тут, ну, это было. Так, дорожная деятельность. В 2020 году наследная администрация в целях решения полномочий по дорожной деятельности в отношении автомобильных дорог местного значения провела следующие работы. В осенне-зимний период постоянно проводилась работа по грейдировке улиц населенных пунктов. Работы, проведен ремонт улицы Чалгана-Винокурова с протяженностью 600 метров. На содержание свалки твердобытовых отходов потрачено 81 тысяча рублей. Закуплены трубы и готовится проектно-сметная документация для проекта водоотведения наслега. Насчет водоотведения, вообще, ну, как бы, наслег является все-таки тоже некоторые части наслега, особенно квартал молодежный, имеют серьезные проблемы. Поэтому в этом году мы план составили, проект сделали, закупили некоторые части труб, но с работой осенью не успели. Это надо признать, честно. Вот. И работы будут проведены только летом, осенью 2021 года. Так, работа земельно-имущественные отношения. Так, всего выдано 20 схем расположения земельных участков. Ежегодно обновляется и добавляется книга адресного хозяйства. Взяли справки 7 человек, а также выдано 81 распоряжение о присвоении или изменении адреса земельного участка и жилого дома. Замерено всего 75 земельных участков. Из них в селе Апана 69, Графский берег 3, Ксыл деревня 1. Земли сельскохозяйственного назначения измерены 5. За 2020 год принято 243 заявления, из них 215 земельных участков под индивидуальное жилищное строительство. На выкуп земельного участка 7, на переоформление земельного участка 3 и 2 под огород, 1 участок под сенокос, 1 под саилык, ага, и канибазу. Да, также 15 многодетных семей написали заявление на получение земельного участка в собственность в связи с рождением третьего ребенка. Составлено 229 договоров аренды земельного участка, 3 договора безвозмездного пользования земельным участком, 7 договоров выкупа земельного участка, 33 договора передачи в собственность многодетным. По дальневосточному гектару на 2020 год поступило 27 заявлений. Из них 21 согласовано предоставление. Выдано 40 уведомлений о планируемых строительстве или реконструкции объекта индивидуального жилищного строительства или садового дома. Также выдано 27 уведомлений об окончании строительства или реконструкции объекта индивидуального жилищного строительства или садового дома. Так. 11 мая 2020 года на территории Улуса, соответственно нашему наследию, объявлен режим повышенная готовность, организованное круглосуточное дежурство здания администрации наслега, которое следит за паводковой обстановкой и доводит до населения. Максимальный уровень воды весеннего паводка отмечен 16 мая 2020 года в 16:00 часов. Отметка, значит, 9 метров 13 сантиметров, при критическом 8 метров 50 сантиметров. Так, в связи с размыванием гидросооружения на участке Кысыл деревни села Графский берег, Кысыл деревни Графский берег по распоряжению главы муниципального образования Хатын-Арыынский нэһилиэк объявлен и введен режим чрезвычайной ситуации муниципального характера на нашей территории. Развернут оперативный штаб. По решению оперативного штаба проводилась эвакуация жителей из ниже лежащих улиц. Улица Песчаная, улица Графа Игнатьева, улица Юнского в селе Графский берег и с улицы Юбилейная села Кысыл-Деревня. На месте смыва проводилась аварийно-восстановительные работы силами работников организаций и предприятий нэһилиэгэ и Намского улуса. Задействовано 3 единицы самосвальной техники, 4 единицы тракторной техники и 127 единиц живой силы. Для подготовки к пожароопасному сезону и в целях своевременного принятия мер по предотвращению и тушению лесных пожаров и эффективной работы борьбы с ними в пожароопасный период проведены следующие мероприятия. Ну, разработан и утвержден мобилизационный план привлечения сил и средств нэһилиэгэ. Совместно с работниками ГАУ «Якутлесресурс» Намского лесничества вели в пожароопасный период контроль за лесным массивом для своевременного тушения лесных пожаров. Приобретена переносная пожарная помпа, лопаты и топоры. Организовано дежурство на подъеме Сэргэлээх аартыга силами предприятий нэһилиэгэ в осенние и весенние периоды в целях профилактики лесных пожаров. Всего в дежурстве участвовало 18 человек и задействовано 8 единиц техники. Инструктажом по технике безопасности и пожарной безопасности охвачено 67 граждан, выезжающих в лесные массивы. На территории муниципального Хатын-Арыынского нэһилиэгэ в 2020 году зарегистрировано 5 пожаров в частном секторе. Специалистами наслежной администрации проведены проверки наличия первичных средств пожаротушения в организациях и предприятиях, находящихся на территории поселения. Приобретены 8 комплектов автономного пожарного извещателя дыма, автомобильный громкоговоритель, журналы учета огнетушителей, журналы пожарной безопасности и знаки противопожарной безопасности. Молодежная политика. На территории Хатын-Арыынского нэһилиэгэ проживает молодежь от 14 до 35 лет 1018 человек. Из них студентов 152 человека. В вузах учатся 52, в средних учебных заведениях 24. За пределами республики 6, безработных 157. Молодых семей 215, из них многодетные семьи 24, неполные 75, малоимущие 12. В течение года некоммерческая организация Ылдьаа Чаптара провели 15 мероприятий всероссийского, республиканского и улусного масштаба. Организация вошла в десятку лучших проектов Российской Федерации и 100 лучших общественных инициатив Республики Саха-Якутия по гражданско-патриотическому направлению. Мы гордимся достижением наших детей в столь высоком уровне. В период пандемии молодежь тоже не осталась в стороне. Во всероссийской акции взаимопомощи «Мы вместе», направленной на поддержку пожилым маломобильным жителям нэһилиэгэ, а также инфицированным коронавирусом, было задействовано 7 волонтеров. Они выполнили свыше 200 заявок, раздали более 100 масок, всего получили помощь около 40 семей для покупки продуктов и лекарств на дому. Молодежь также принимала активное участие в работах по ликвидации последствий паводковых вод. В 2020 году на подпрограмму обеспечения жильем молодых семей включена одна молодая семья с нэһилиэгэ. Сумма софинансирования местного бюджета составляет 888 901 рубль. Физическая культура. Так. Отдел по молодежной политике, физической культуре и спорту работает 14 человек. Основная деятельность направлена на привлечение населения к занятиям физической культурой и спортом, пропаганда здорового образа жизни. С этой целью работает 6 секций, которыми руководят 6 тренеров. Занимается около 375 человек по графику. В 2020 году открылись еще две секции. Это традиционный лук и легкая атлетика для детей школьного возраста и для населения в целом. Следующим направлением деятельности было участие в комплексной спартакиаде в муниципальном образовании Намский улус. По итогам 2020 года команда Хатын-Арыынского наслега заняла третье место в первой группе. Всего в восьми видах приняли участие 184 спортсмена. В 20, ну, в муниципальном образовании Хатын-Арыынского наслега за год было проведено 6 соревнований среди округов. Два соревнования, в двух соревнованиях приняли участие 165 спортсменов, в улусных в одном соревновании тоже приняли участие. Поэтому, ну, несмотря на коронавирус, спортивная жизнь наслега тоже ну, продолжает как бы жить в иных каких-то там этих виде, конечно, да. Некоторые соревнования проводятся онлайн режиме. В залах тренируются только спортсмены, которые проходят определенные сборы по некоторым видам спорта. Так, сельское хозяйство, да, значит, основным направлением производственного сектора наслега является сельское хозяйство. По предварительным итогам проходящего 2020 года произведено валовое молоко 1085 тонн, это выполнение плана 97%, скот и птица в живом весе 242 тонны, выполнение 60%, картофель 751 тонна, выполнение 104%, овощи открытого грунта 113 тонн, это 116% от плана, яйца 76,8 тысяч, ну, 76 тысяч яиц, что составляет 171% от плана на 2020 год. Хлеба и хлебобулочных изделий изготовлено 146 тонн, и выполнение плана составляет 126%. Заготовлено сена 3595 тонн, что на 241 тонны больше прошлого года, и выполнение плана составило 106%. Посев кормовых культур измеряется 203 га, план выполнения на 100%. Имеется 1117 голов крупного рогатого скота, из них 455 голов коров. Выполнение плана общего скота ну, составляет 98%. 1680 голов лошадей, стопроцентное выполнение плана. 228 голов свиней, 103% выполнения. Согласно указа Ил Дархана 2018 года в области развития сельского хозяйства упор делается на самообеспечение населения сельскохозяйственной продукцией. В этих целях разработана программа развития семейной экономики. В 2020 году приобретено в наслеге 68 поросят, 278 кур несушек и 45 бройлеров, один нетель с другого улуса. Закуплено 4 тонны комбикормов. В данную программу привлечена 71 семья нашего наслега. На выполнение данной программы наслег направил 238 тысяч рублей и привлек с улуса 131 тысячу рублей. Итого 369 тысяч рублей направлено как возмещение затрат гражданам нашего наслега. Как вы знаете, введение животноводства является самым затратным направлением, а производство мяса и молока отличается высокой себестоимостью, что приводит к ежегодному снижению этих показателей. Нужно учитывать и то обстоятельство, что ежегодно уменьшается количество личных подсобных хозяйств. В этом, учитывая данные обстоятельства, Чтобы как-то поддержать спад уменьшения поголовья крупного рогатого скота, наслег из своего бюджета направил на возмещение приобретения и перевозки сена для личных подсобных хозяйств и коллективных фермерских хозяйств 235 тысяч рублей. В республиканском конкурсе по грантовой поддержке в 2019 году участвовали Тихонов Иван Андреевич по животноводству и Кутуков Петр Валерьевич по растениеводству. Конкурс на 3 миллиона рублей прошел Кутуков Петр Валерьевич по картофелеводству. В связи с большими изменениями в порядке предоставления субсидий из госбюджета по поддержке сельского хозяйства в 2021 году в сторону крупного товарного производства предстоят существенные изменения в заготовке молока. В нашем наследии из 100 хозяйствующих объектов 68 личных подсобных хозяйств изъявили желание на получение субсидий на поголовье коров по 35 тысяч рублей на одну корову, а 32 хозяйства на заготовку молока по цене 60 рублей. В этом направлении предстоят определенные организационные работы. Остаются неизменными субсидии по другим направлениям, как картофелеводство, овощеводство, коневодство, свиноводство. Также с изменениями остается грантовая поддержка крестьянско-фермерских семейных хозяйств и ЛПХ, участвующих по программе «Агростартап». Спасибо за внимание. Биһиги хаҕас эфиргэ баарбыт куйаар ситимигэр YouTube каналга. Ол курдук билигин ise биирдэ тоһоҕолоон этиэххэ наада. Биһиги стационарнай телефоммут 23 042 үстэ төгүл хатылыыбыт. Стационарнай телефон 23 042 итиннэ боппуруоһунан кэлиэххитин сөп. Уонна сотовай телефоҥҥа өйдөөн истилэрэ 8 964 422 36 28. Өссө төгүл хатылыыбыт 8 964 422 36 28. Салгыы марын өйдөөн эппэтэхпин, биһиги оттон бу улууспут депутата эмиэ отчуоттуохтаах, манна биһиэхэ бар улууспут депутата, уонна нэһилиэк сэбиэтин отчуотун мин бэйэм отчуоттуоҕум. Билигин тылы салгыы биэриэххэ Владимир Ильичка. Үтүө кэһиннэн убаастабыллаах Хатылыры нэһилиэгин олохтоохторо бүгүннэн туһунан бу кэлээри турар Саҥа дьылынан бука барыгытын бэйэм ааппыттан уонна улуус депутаттарын аттарыттан илиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Главное здоровье, дьоллоох буолун. Кылгастык улуус депутаттарын былыргы күүкэ сыллаах үлэлэрин-хамнастарын отчуотун иһитиннэриэм. Олох кылгастык. Бу сылга ытык билэҕит бары 19 улуус депутата баар, 5 комиссиянан үлэлиибит. Быйылгы сылга уопсайа 13 сессия ыытылынна, уопсайа 38 нормативно-правовой акт ылылынна. Үп-харчы боппуруостарыгар барыта 9 быһаарыы, онтон сэттэтэ бюджетка уларытыы быһаарыыта буолар. Социальнай эйгэ боппуруостарыгар 9 быһаарыы, тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар 2 быһаарыы, олохтоох бэйэни салайыныы боппуруостарыгар 16 быһаарыы, тутуу эйгэтигэр 2 быһаарыыны ылыныллыбыт быйылгы сылга. Үлэ хаамытын салайар туһааннаах сокуоннарга элбэх уларытыылар уонна эбиилэр киирэллэр. Ол түмүгэр урут ылыммыт быһаарыларбытыгар үгүс өрүттэри хаттаан көрөөһүн тахсар. Сүүрбэ сыллаахха киирбит Российскай Федерация Саха Республикатын сокуоннарын уларыйыыларыгар сөп түбэһиннэрэн муниципальнай тэриллии устаабыгар икки быһаарыы ылыллан эбиилэри, көннөрүүлэри киллэрэн регистрациялаатыбыт. Нам улууһун ытыктабыллаах киһитэ 10 киһиэхэ быйыл туттарылынна. Ити олох кылгастык этэр буоллахха итинник, онтон мин бэйэм бюджет комиссиятыгар холбуйааччы председатель буоларым быһыытынан ити бюджет туһунан кыртытахтан ааһыппын баҕарабын. Быйыл онтон бу ыарыы турбутунан сибээстээн бюджекка сүрдээх элбэх уларытыы киирдэ. Кэлэр сыллааҕы бюджеппитин бу бүгүн улуус бюджетин ылынныбыт сессиябытыгар. Сразу этиэхпин наада, кэлэр сылбыт бюджетэ бу ааспыт сыллааҕар 84 миллионунан аччыгыйдык ылылынна. Ити буоллаҕына биричиинэтэ, биир улахан биричиинэтэ буоллаҕына оттон быһаарбыттарынан Нам Коммунтеплоэнерго ол эбэтэр ЖКХ линиятынан тариф кыччааһына диэн буолла быйыл улахан 74 миллионнаах уонна кэккэ эмиэ атын статьяларга кыччааһын бар. Ол түмүгэр буоллаҕына нэһилиэктэрбитигэр эмиэ бюджет ылыллааһына билигин бу күннэргэ буолуохтаах эмиэ бюджеттэн кыччааһын тахсар. Бастакытынан ити бюджети хаҥа ааҕааһыҥҥа билиҥҥи киирбит быраабыла Минфинтэн уларыйан кэлбититтэн буолар. Ол түмүгэр инник хамсааһыннар бара тураллар. Сөп, ону то ол диэбэккэбит биһиги бюджеппытын ылыныахпыт уонна кэлэр сыллааҕы үлэбит хамнаспыт турума онон ааһыаҕа. Этиэхпин наада бу кэлэр сыл биһиэхэ нэһилиэкпитигэр улууска даҕаны республикаҕа даҕаны биһиги биир улахан чулуу киһибит Илья Егорович Винокуровпут 125 сыллаах юбилейын ылаары олоробут. Онно үрдээх элбэх эмиэ хамсаныылар бара тураллар. Биһиги депутатскай отделениебытынан нэһилиэк администрацията, уопсайынан дьон-сэргэ барыта бу мероприятие үрдээх көхтөөхтүк кыттыахпыт диэн кыттабыт, онно кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Ол курдук бу кэлэр сылга ити чэрчитинэн мероприятиеларга үбү-харчыны тыырааһыҥҥа эмиэ үрдээх хамсаныылар буола тураллар. Бу биһиги Хатыҥ оскуолатын Илья Горович Винокуров аатын сүгэр оскуолабыт капитальнай ремонугар билигин министерство харчы көстө илик диэн бу манна соторутааҕыта буолбут Ил Дархаммыт прямой быһаччы кэпсэтиитигэр эмиэ кыттан турабыт. Онон бу боппуруос эмиэ быһаарыллыах курдук буолан эрэр. Оттон биһи үрдээн үөрэбит. Уонна оттон ити школа сааппыт тутуута буоллун, атын да мероприятиелэргэ суолбут тоҥуһуута буоллун, барытыгар харса суох киирсэбит. Оннуттан үлэ ити чэрчитинэн бара турар. Онон кылгастык итинник. Оннуттан өссө төгүл кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Баһыыбаларын. Боппуруостааһыҥҥа кэлин киириэхпит. Онно Юрий Владимир Юрьевичка да боппуруостар баар буолуохтарын эмиэ биэрээрин уонна оттон этиилэргитин. Оттон мин нэһилик сэбиэтин үлэтин эмиэ сырдатыым. Оттон мин бу ким Владимир Юрьевич баады сахалыы туохтаата мин сахалыы нууччалыы хайым хорох туохпун отчуоппун иһитиннэриим дии. 2020 сыл биһиэхэ Россия Россияҕа бу туохпут президеммит укааһынан Кыайыы 75 сылыгар анаан Год памяти и славы диэн туохтаммыта ааттаммыта. Оттон Саха сиригэр буоллаҕына биһиги Ил Дархан укааһынан туох диэн преемственность поколений диэн год патриотизма диэн, онтон биһиги Наммыт улууһугар бу год преемственности поколений диэн, уонна биһиги бэйэбит нэһилиэкпитигэр бу туох диэн эр хоһуун сылынан диэн или год мужества диэн биллэриллэн турар. Онуттан 2020 сыл биһиэхэ биир бэлиэ түгэнинэн буолла биһи Конституциябытыгар уларытыы килэттэрдибит. Ол туохха биһиги эмиэ муниципальное образование үс участковай избирательный участоктарынан уоссайа 1725 избирательтэн 1133 кыттан биһиги уоссай нэһилиэк үрдүнэн 64 сылы 92 бырыһыаны биэрдибит. Уоннаттан бу Конституция уларытыыны киллэриигэ диэн 56 сылы 75 бырыһыаны биэрэн турабыт. Оттон нэһилиэк сэбиэтэ ыллаҕына быйылгы туохтарга үлэлиир туга биир ити 131 федеральный закон об общих принципах организации местного самоуправления диэн Российской Федерация Конституцията, Саха сирин Конституцията, федеральный законнар, Саха сирин законнарыгар сирдэтэммит үлэбитин ыытабыт. Үлэбит буоллаҕына комиссиянан уонна оттон уопсай туохха пленарное заседание сессия көрүллэр. Ити курдук биһиги оттон бу бары билэрбит курдук бу сылга биһиги пандемия буолан бу бэс ыйтан биһиги сессияларбыт удаленно туохпун Zoom нөҥүө уонна оттон онлайн нөҥүө ыыта хатаатыбыт. Уопсайа 10 сессия буолла, уонна 20 вопрос, 17 быһаарыы, икки постановление уонна ити биир вопроспут еще он сессия бу понедельникка булуохтаах ити хаамый сүрүн вопроспут 2020 сыллаахха бюджет ылыныыта. Онотон маарын этэн аһарбытым бу быйылгы сылга туохпут эрдэ. Обычно биһиги туохха январь ыытар буоллахпытына бу туохпутун отчуоппутун хаҥа дьыл иннинэ ыыттыбыт. Ол курдук биирдиилээн киирэр буоллахха биһи устаахпытыгар иккитиитэ иккитэ уларытыы киирдэ. Ол курдук март ыйга уонна бу бүтэһигин ноябрь ыйга. Сүрүннээн бу уларытыыбыт бу бастакытыгар федеральнай сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрээһин. Уонна иккис туохха буоллаҕына, иккис уларытыы бу ноябрь ыйга уларытыыбыт буоллаҕына туох диэн. Биһиги бу 33 хас полномочияны тутан олорбут буоллахпытына, билигин алта хас полномочиябытын туох республика таһымыгар биэрдилэр. Онуттан хорохторо иһин тугунан таһаардахха кыра хаччылаах туох полномочиялар бардылар. Онуттан кэлин көрөн иһиэхпит, онуттан республикабыт сокуонун биһиги утары барар кыахпыт суох, онуттан эмиэ устааппытыгар итинник уларытыы туохтан уларытыыны киллэрэн биэрдибит. Онтон туохха ылар буоллахха бюджекка ОСР бу корректировка бюджетыгар уонна финансовай боппуруостарга элбэх үлэ барда. Ити курдук пандемиябыт биһиэтини бюджеппытын хос-хос көрдөттөрөн корректировкаҕа биэстэ барда бюджеппыт. Бу туохпутугар исполнениебытыгар биирдэ бюджетнай расписка биирдэ уонна оттон бу первое чтениебытыгар 2021 сыллаахха биирдэ. Цифралар билиннилэр, 2021 сыллаах цифралар. Ол курдук биһиги быйылгы цифрабыт муниципальное образование цифрата 5,9 миллион 390 тыһыынча 405 кубай. Туохтук эһэр буллахха бу налоговай уонна не налоговай доходун кытта бииргэ уоссай дотация киириитэ 5,4 тыһыынча 706 тыһыынча 2 мөһөөх. Маны тугу кытта тэҥниир буоллахха, 2020 сыллааҕын кытта тэҥниир буоллахха, быйылгы бюджеппыт биһиэнэ 2 миллион 904 тыһыынча 804-нэн кыччыыр. Те эттим Владимир Юрьевич этэн аһарбыта, ити биир сүрүн туга коммунальнай тарифтар кыччааһыннара диэн уонна ити полномочияларбытын эмиэ биэрэһэннэрбит эмиэ итиннэ хаччыта эмиэ соответственно биһиэхэ кэлбэт. Туохха балаһыанньаларга киирэр буоллаххыттан биһиги туохпутун саҥаттыбыт правила благоустройства диэн баарыта онтуйбут ол балаһыанньабытын порядок диэн онтуйбутун правила онтуйбутун уларыттыбыт оннуттан ити ППМИ-га КРСТ-га киирэрбитигэр эмиэ биһиги нэһилиэгинэн бары бииргэ кыттыахпыт диэн итиннэ эмиэ нэһилиэк сэбиэтин решенияларын ылыммыппыт оннуттан бу бу һааскылы күүскэ туохтаабыт били тэрилтэлэр реорганизацияларыгар эмиэ опрос ыытыахпыт диэн быһаарыныы ылыммыппыт. Ону быһаарыныы ыламмыт уже хайаабыппыт ити Мичээр детсадын Хатыҥчааны филиала буоларыгар опрос ыыппыппыт. Сөп, оннуттан биһиги бу быйыл саҥа балаһыанньа ылынныбыт. Бу уһуннук олорбут дьоннору бэлиэтииргэ диэн бу муниципальнай бюджеттан манна эмиэ кыратык көрүөххэ диэн туох ылынныбыт, балаһыанньа ылынныбыт. Икки балаһыанньа, икки быһаарыы ылынна туох уулуссаларбытыгар, бу Чараҥ уулусса, квартал уулуссаларыгар биэс уулусса ааттанна да? Биэс уулусса ааттанна, аха. Так, аны ылаҕынаттан манна бу буквально хотурҕаата бу күһүн туохтар прокуратура бу биһиги туохпутугар балаһыанньабытыгар протест түһэрэн туохха организация ритуальных услуг и организация мест захоронения диэҥҥэ сорох туохтарга пууннарга протест түһэрбитэ ол онтуйбутун көннөрүнэн туга ылыллыбыта. Туохха этэр буоллаххытын президиумунан икки постановлениенан икки киһибит ытык киһи буолла. Ол курдук Екатерина Матвеевна Петрова бу РСФСР отличник просвещениетын отличнига уонна Попов Григорий Герасимович эмиэ был почетный работник общего образования Российской Федерации диэн. УСЭ ааҕынан көрбүккэ бу комиссияларга араас мунньахтарга биһиги депутаттарбыт төрдүн үс туохха кытыннылар. Туохтук этэр буоллахха тэрилтэлэртэн уонна нэһилиэнньэттэн алта вопрос ол курдук бу вопростар эмиэ иһин эриэхэбэйдээх оҕус вопростар бааллар ити кварталлары ааттарын туохтааһын ылынааһын уонна оттон личный характердаах вопростар эмиэ киирэллэр. Так, прокурор тугар биһиги тоҕус требованияҕа, икки представлениеҕа уонна биир протеһы туораттыбыт. Туохтук этэр булахата кылгастык инник, онуттан 2021 сыл биһиги бу биллиилээх государственнай политическай деятель Илья Васильевна сылынан биллэриллиэ. Оннуттан онно основной мероприятиялар ол тула буолуохтара. Онуттан ити Марын Иван Ильич этэн аһарбыта. Бу 2000 сыллаахха буолуохтаах переписпит көстө. Биһиэхэ үчүгэй үтү куһаҕан үтү 105 сылга көстө. Бириэмэ баар курдук. Онуттан мен ыгырам этэ банна бу тэрилтэ халаяччылара нэһилиэнньэ бу аһаҕас системинэн истээччилэр, эфиргэ истээччилэр биһи манна күүстээх үлэни ыытыахтаахпыт, онно ыҥырыам этэ бары бу ким прописката суох пропискаланан биһиги нэһилиэнньэбит ахсаанын улаатыннаран, соответственно биһиги бюджеппыт көрүүтүгэр бу эмиэ кырата суох оруоллаах буолуоҕа. Баһыларым, салгыы былырыыҥҥы этиилэр Булбат. Это, чоҕор хайыбыт сразу эти. Ага. Ага. Туохтукка этиилэргэ боппуруостааһыҥҥа уонна сыанабыл биэрээһинигэр киириэххэйин Бастатан туран манна баар түөлбэ салайааччылара уонна депутаттар били манна олорооччулартан истиэххэйин уонна боппуруостар киирэн эрэллэр онно эппиэттиэхпит. Пожалуйста, манна олорооччулартан ким эбит саҕалыы дуу? Үтүө киэһэннэн мин буоллаҕына маннык боппуруостаахпын. Кыһыл дэриэбинэ аты юбилейнай ферма таһыгар муосталаахпыт дии, оттуу баран ходуһабыт муостата. Ол муостабыт сүрдээҕин эргэрдэ. Сыл аайы оттон ремонт кыралаан эрэ чэ оҥоһуллар дии. Онон бу сылга киирдэхпитинэ хайдах эмэ оҥоһуллар дуу диэн. Уонна иккис боппуруоһум буоллаҕына, Кыһыл дэриэбинэҕэ хаһан оптоволокно кэлиэй диэн интернет. Этиибин этэбин да эппэппин да. Онуттан бу Хатыҥ Арыы нэһилиэк бу 2020 сыллаах отчуотун истэн баран биһириибин диибин. Ситиһиилэри баҕарабын. Айталина Юрьевна, оттон ыйытыыҥ иһин махтал. Бу маны же ыйытыыны Кыһыл Деревня олохтоохторо ыйыппыттара. Чуолаан Лариса Ивановна ыытар, Богданова хаһан оҥостон оҥороллор диэн. Оттон ити вопрос былырыын киирэ сылдьыбыта дии. Онно ремонт буолбута бу айын. Онтон сыл аайы киирэринэн хэвэстээн такайыаххайын. Эһилгээҥи бюджекка көрөммүт да ремонт туһунан кэпсэтиэхпит. Ремонт буолбатах оттон туох курдук. Улахан уларытыы соҕус буолар оҕо. Максим Васильевичка Туох муостаҕа ремонт диэнин кыайан барбат, тоҕо диэтэххэ учуокка суох. Онно учуокка суох сиргэ буоллаҕына ремону кыайан оҥороппут, уолаата хаҥа да туора буолара буолар. Дьон оттон бу хаадыл кэмтэн сметатын уонна проегын оҥоро курдук үллэһик буолла. Протоколга. Протоколга кэлэрдиир да? Так, уонна оттон иккис вопрос баар да, интернеттен оптоволокно булар да. Билигин билиҥҥи кэмҥэ оттон улуус төлөлөөн уонна бу нэһилиэк эрдэттэн эмиэ хамсанаммыт ТЦТР диэн тэрилтэни кытары үлэлэһэбит. Ол тэрилтэбит билигин Аппааны кэллэ дии. Аппааны оптоволокнота кэллэ. Да кэлэн эрэр. Билиги уулуссабыт уотун уотун линиятын туһананнар тарда сылдьаллар. Бу тон хара бастакыттан тон кэлэрбэр бу нэһилиэккэ баһылыкны талылларба программалар даҕаны бу үс нэһилиэккэ оптоволокно нэһилиэк нэһилиэнньэҕэ тарҕатар курдук үлэлиэхтээхпин диэн бэйэм пууннаахпын ол иһин ол линиянан дальше үлэ барыаҕа. Билигин пока Кыһыл Дэриэбинэҕэ доступнай интернета оптоволокно буолбакка эрэ билигин бу Аппааныга кэллэҕинэ оскуолаҕа турар резистортан WiMAX технологиянан радио диэххэ да радио интернет доступнай буолуоҕа. Ол туга кэҥиир возможно это. Ону граф биэрэн олохтоохтор эмиэ пока оннук. Ол гынан баран ону тохтообоппут уже ВКС или коронавирус буолан ВКС-нан кэпсэтэбит ТЦТР головной начальствотын кытары эмиэ бу соторутааҕыта эмиэ мунньахтыы сылдьыбыппыт. Аппааныга барыларыттан Аппаарын нэһилиэнньэтигэр оптоволокнону маннык тарҕатыы проегын көрдөрбүттэрэ бэйэлэрэ эмиэ предложение курдук. Уонна биһи бэйэбит этиибитин Кыһыл Дэриэбинэ уонна Граф биэрэгэр эмиэ оптоволоконаны тардарга диэҥҥэ предложение бэлэмниэхтээхтэр. Ону көрүөхтээхпит, сыанатын иһин үөрэтиэхтээхпит. Хомойуох иһин Графка уонна Кыһыл Дэриэбинэҕэ 21 сылга кыайан табыллыа диэтилэр. Ол онтуйбут. Ону Аппааныга нэһилиэнньэҕэ тарҕаныахтаах. Ол гынан баран Кыһыл Дэриэбинэлэр уонна Графтар пока оптоволокону конкретно куоракка курдук оптоволокону буолбакка эрэ именно WiMAX технология улааттаҕына, в принципе, дьиэлэртэн эмиэ холбонон иһин сөптөөх интернет баар буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин билигин Аппааныга холобура ити Озерный кварталтан иһин холбоноллор. Холбоноллор. Ити оскуола көстөр буолуон Ол холобура киинэни көрдөрөр бу смарт ТВ через телевидение телевидениени эмэ көрөлөр ну IP телевидение диэн буолла оннук эмэ көрөлөр оннук технологиянан онуттан пока оннук радио кыһылга курдук гынан баран ким биир интернет оптоволокно кэлэригэр үлэһиппит үлэ оннук бара турар. А, пожалуйста. Озерный квартал олохтоохторго бастакыннай самай туохатай сүрүн боппуруоспут уот уулусса уота. Бу быйыл дуу, бутикаттан саҕалаан эһиил дуу уоппут холбонор туруохта диэн сөп. Уонна буоллаҕына туох суол ыраастаах. Билигин саас тибиин саҕаланыа дии, онно суолбут ыраастаннаҕына холобура түгэх уулуссаларбыт иһин туох хаалан хаалаллар диэн этэллэр дьоннор сир. Ону бартан ыраастыыр курдук уонна туох диэн тротуар ыраастааһына кыаллыа дуо? Сатыы сылдьарга туох баҕайы холобура суолбут кыараҕас, сатыы хаамарга наһаа сэрэхтээх, кутталлаах баҕайы. Ол иһин туох этэй? Тротуар суола. Уонна туох ити сеть мобильный связь туга уонна в будущем туомта тутуу баар буолуо да детсад дуу, детская площадка дуу, школа дуу диэн. Сөп, уонна биир Анастасия Григорьевна ыйытыктаах мүнтү. Бу саас федеральнай программаҕа школа тутуллара диэн баар этэ диэн сөп. Ол оннук баар этэ дуу или маннык сурах сураҕынан дуу? Ити курдук ама просто. Вот. Evet, вопростар өйдөнөллөр. Бастатан туран уличное освещение туох баар диэн. Манна буоллаҕына нюанстаахпыт. Бу нэһилиэнньэҕэ Озернай олохтоохторугар группаҕа хөрүйэ санаабытым. Ол пока хамсыы илик. Маннык диэн кылгастык эттэххинэ. Ити суоллар биһи нэһилиэкпитигэр бэриллэ иликтэр. Пока СО Нам диэн Нам улуус тэрилтэтигэр баланстыыр бааллар. Биэрдибит диэн передаточный актар буолбуттара гынан баран ситэтэ суохтар, документацията ситэри оҥоһуллан бүтэ илик. Ол кэллэҕинэ биһиги уже этэргэ дылы планомерно бэйэбитигэр ыллахпытына онно туора хамсанан оҥоруохпутун сөп. А так үөрэтэ сылдьабыт, ааҕына сылдьабыт. Бэйэбит эрдэ хас лампаны ыллый, Максим Васильевич? Төрдүнчэ лампа эти 200-летие наследия диэни уже приобретено. Атластыбыт. Төлөннө дии. Барда. Онно оттон итини биһиги бу Саҥа дьыл кэнниттэн улуус биэрэр түгэнигэр сразу сылаас кэмнэргэ буолар буолар сайын күһүн буолуо. Онно ити лампалары уларытан кэһиэхпит. Даже билигин холбуур тохту суох. Полномочий суох. Ити буоттар. Боруобаҕа холбоон көрбүтүн болуоннар хаттарбыттар. Онтон саамай уһун уулуссаларга үлэлиэхпит, уматыахпыт иһин биир. Эһиил. Иккитинчи биир сылга тэбин лампалар уже ыллан тураллар. Кини билиҥҥи баран турар лампалар былыргы технология, ДРЛ диэн, Бу технология аны холбоотоххо былыргы били туох накаливание курдук лампа буолла дии. Ол иһин ынырык ороскуоттаах буолар. Бюджетка олус күүстээх охсуулаах буолуоҕа. 323 лампа баар ити. Озерный кварталга. Аны ити лампалары уларыттахпытына 200-летие наследие курдук уһун параллельный уулуссалары барытын олору холбуохпут. Итинник хэп уличное освещение дальше суола то же самое хэп ол гынан барантан быйыл тракторданыр те трактор хин анне хадебитте биир да уулуссаны в принципе хаалларбат да Максим Васильевич Онтон түгэн уулуссалар хаалан хаалан тииллэрдики. Онтон ол биирдик Временный. временный трактор хаҥа биирдэ раста Отта Бүтэйик уулуссаны диитэ күүскэ анньыбата диэн кини туох гравийынан өтөрдү. Итинэ билигин күүскэ астырдахпына гравийым бүтү устан кэбиһиэ. Итигэ бадаран буола хаалар кэлиэ тайма. Ол иһин арга да хаалан үөһэттэн ылар. Онтон тротуар ыраахтанара Тротуар ыраастааһына ол проблема болар бу. Итини сатыы хаамар токуйдуохпут ити туһунан Антон Инне туора надо. Киһини нанимайдыха надо дуу хайдах дуу. Тротуар ити Озерный квартал уопсайа уулуссатын протяжена 14 километр. Ону барытын киһи ыраастыыра ыарахаттардаах суоллар буолла. Онон хаама сылдьар өттүлэригэр хотя тугар токуйдаан көрүөхпүт. Просто этии быһыытынан киллэриэххэйин протоколга дии. Төбөбүтүн сынньан көрүөхпүт. Бити хотя бы кэтэреттах киирэргэ школаттан кэлэр Онно суолунан курдук аха. Сөп, онтон туох этэй? Мобильная связь. Мобильный связь тут вопрос бар. Хабар бут. Оптоволокно туруоруохтара до диэн А, оптоволокно былааҥҥа баар аха. Сүбэ биир сылга ити сайыҥҥы уонна күһүҥҥү бириэмэлэргэ илэ барар ол. Барыахтаах диэн оҥоруллар. Конечно, ол ТЦТР барыахтаах диэн былааннаах туоха киирбитэ, программалара киирбитэ. Ол гынан баран эмиэ финансирование иһин хатан буолуо эбитэ буоллар диэбиттэрэ. Кыратык точно наһаа увереннай оһох этилэр. Гынан баран, скорее всего, барыаҕын мин Да, школа-сад дииллэр да. Школа-сад, оттон комплексное развитие сельских территорий диэн маҕан этиппите, отчетка эппитим. Комплексное развитие сельских территорий диэн улахан программа бар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын линиятынан ааһар. Ол программа биһиги ааһарын аасыппыт. Только это били, опять же, финансированиета ох буолан салгыҥҥа ыйанан турар. Четко этэр кыахпыт суох. А так, республиканскай ааспыппыт федеральныйга эмиэ тыл тиэмит онно. Манна Владимир Ильич толорон биэрэн баара, хаалсыстыахха. Ол школа-сад 90 на 25 проекпыт баар. Үс сылбытын үлэлэһэ сылдьабыт. 19 сылга ити программаҕа киллэрбиппит гынан баран кыайан ааспатахпыт. 20 сылга киллэрэн баран ааспыппыт. Билигин финансированиета суох диэн Онон бэһэ бу сүүрбэ биир сылга үсүһүн астыбыт. Оны Минсельхоз Минсельхозу кытта кэпсэтэн Российскай федеральнай министерствоны кытта кэпсэтэн баран үп скорее всего эбии үп көрүллүбэтэ буолуо, онон бу проеккытын хаттаан анньан диэннэр уже үһүстээн астыбыт. Онон туох ханнык үһүстээх кэтэһэбит. Аны кыратык эбэн биэриэхэ хайан даҕаны бу школа сад проега бу үһүс эрэ сыла буолбатах. Оттон туохтаммыта ыраатта дии. Билигин проега оҥоһуллубутун ыраатта. 16 сыла ханна Юрий Никитичтэ эмиэ сүрүн көтөн проегын оҥотторон проектный сметын документацияты барыта үллэһэн хаччы бөҕөнү бараан диэн курдук итиннэ онно манна үөһэ кэпсэтиилэр аһантан проега баар. Проега баар буолан биһиги итинник программалар буоламмытыттан араас тугунан араас программаларга симэ сатыыбыт. Наһаа араас программа диэн буолуо. Улахан хаччылаах программа ол эрэ бар. Ол иһин онно эрэ киирэн, онтон онон киирсэбит. Онно Онно бүттэ. Игнатьева Александра Даниловна ыйытарар Паныттан. Калистата Еремеева уулуссаҕа от киирбитинэн махтанабыт махтанабын диэбитти. Так, администрация трактора услуга оҥорор дуо? Балбаах, танка, сохорго от тиэйтэрийдэ диэбит. Услуганы саҥа дьыл кэнниттэн оҥоруоҕа биһиги тракторбытын өр баҕа хаҥалыыбыт сөп. Манна тариф конкретно туохтан иликпит. Дигинэн учетка да хаҥа турда диэн этиэххэ наада. Хаҥа турда учетка. Маны буоллаҕына бу трактор Мау Спектр диэн тэрилтэбитигэр передачалыахтаах администрацияттан. Хаҥа дьыл кэнниттэн передачалыахпыт. Ол кэнниттэн тарифа билиҥҥиттэн уже үөрэтэ сылдьыбыт. Онно просто дьаһал тахсыан наада, депутаттарына кытары сүбэлэһэн баран буолуо. Определенный тариф тахпытын кэнниттэн нэһилиэккэ хаҥас жыл кэнниттэн услуга оҥорон киирэн барыаҕа. Кыһын эрэ буолбатах, аты бу маннык балбаах тааҥка буолбакка эрэ, холобура, от урулуннааһыныгар эмиэ токуйдара сылдьабыт. А так тракторбыт основной ыала, конечно, суол иис көрөөһүнэ, свалканы уонна то субботниктарга диэн булуллубута гынан баран өҥө оҥоруохтаах нэһилиэнньэҕэ. Так, туруохтаах диэн. Так. Биһиги Холоков Степан Семенович, Амосова 9, квартира 1. Биһиги сылгы иитэргэ дал туттарга сир көрдүүбүт, көрдүүбүт хайдах быһыылаах ылабыт диэбит. Онон онтон туоха землеустроителлэргэ мал спектр кэлэн заявление хоруйан наада. Мин аппарат заявление хоруйан наада, онтон ситуацияттан көрөммүт биһиги онно решение ылынааччыбыт. Земельная комиссия үлэлиир. Ол земельная комиссия көрөн ханна да мэһэйдээбэт хайаабат буоллаҕына, оттон в принципе ол биэриэн сөп буоллаҕа. Арҕааҥҥы хонууну Соловьев Владислав Инкентьевич кумах, щебенка, техника туруорар. Бу Игнатьева ыйдар да. Отведенный сир бэриллибитэ дуо? Чахчы көҥүллэнэн турар дуо? Учаастагын көрүлэниэн наада диэбиттэр. То маны үлэҕэ ыларга дии. Владислав Инкентьевичтин көрсүөхпүт. Так, Богданова Лариса Ивановна, посев 100% где выполнено диэбит. Отчеттан отон 100% диэн отчеттаатыбыт. Посев диэн отон туох буолаайы, ыһыы буолаайы. Онно Екатерина Ивановна пожалуйста. Выполнение 100% до диэбиттэр. Микрофон. Иһиллэр, иһиллэр. Кэнники бириэмэҕэ осанан тутар булаха кормопроизводство улахан внимание ол хайанарар биһи уруккуттан өттүнэн атын да хаһаайыстыбанан дьарыктаммыт дьоммут отон кормопроизводство үрдээн көстүлэр битта. Аны та Екатерина пожалуйста. Ди микрофона да жоқ иһиллиэн. Быйылгыга быйылгы дьылгаттан ыһыыга түөрт баһаарына хаачыстыба үлэлээбитэ. Олор, олор ити былааннары толорбуттара. Онно Соловьев ким? Владислав эбии эмиэ быйылгаттан күүскэ дьарыктанан эрэр. Эһиилги гаатын өссө улаатыннарар былааннаах. Ол быһыытынан оттон быйылгы көрдөрүүбүт итинник кормопроизводство. Сөп, махтал. Дьэ, пожалуйста, залтан. Так, отчету, глава отчетун биһириибин. Наһаа оннотон ситиһиини баҕарабын. Граб биэриктэр ити 14 боппуруос киллэрэн турардаахтар, ону сразу мин кэннибиттэн эппиэт уонна предложение курдуктар бааллар өссө. Уонна эти программалар сүбэ биир сылга ханнык программалар үлэлиэхтээхтэрий, грант биэригин таарыйар программалары ити ыйыталаһаллар уонна нэһилиэнньэҕэ туох положительные какие от этих программ будут диэн вопрос эмиэ биэрбиттэрэ. Ону ити 14 вопроска киирбэтэхтэрэ. Уонна ити песчаная уулуссаҕа от ситимэ түгэххэ диэри барар дуо диэн, потому что онно учаастак ылбыттара дьоннор. Уонна алта ый иһигэр норматив быһыытынан, регламент быһыытынан уот тардыллыахтаах этэ. Сайыммыт бүттэ, күһүммүт кэллэ, уот тардылла илик. Ханна? Песчаная улица. Ону түгэххэ диэри барыахтаах этэ. Ону то туохтарга, рейстарга заявка баран турар дигинэ. А точно. Договордары биир сылга. Договор биир сылга. 6 месяцев. Да. Биһиэхэ не диэбиттэрэ. А то подряд организация будет. Ага, ну, в общем, и не только 6, по-моему, сейчас целый год уйдет. Ону кинигэ эмиэ Спасибо. Гра береген хабар программалар ханныктары диэн вопроска прежде всего аан бастатан туран биһиги оскуоланы көрөбүт. Туох развитие образования программаҕа киирэн турар, только кыла 26 сылдьар. Олох ыраах бара. Аны олаана түргэтиннэри курдук биһиги оскуола тугун отон түргэтиннэри диэн буолар. 26 сылга киирэн турар. Уонна ол же программаҕа Техникум туга киирэн турар зданиета киирэн турар. Биир зданиета лабораторный корпус диэн киирэн турар. Ол олору олорго проектный сметный документацията сүүрэргэ уже сөп буолар бириэмэтэ. Олора проектный сметный документация экспертизата онтон определенный соруктаах гынан баран ол иһин наһаа эрдэ эмиэ киһи оҥоһуллубат. Онтон онтубут саҥа онно киирбитэ эбэ. Отта 2020 сылга киирбитэ ол программаҕа ол иһин буоллаҕына 26 сылбыт симит тигинэн кэлиэ ол иһин ити проектный сметин документация ынырык элбэх туохтаах ирдэбиллээх элбэх баай докуменнаах. Олоро бу Озерный квартал оскуолатын докуменин мин остуолга киллэрбиттэрэ бу бүтүннүү ынырык оҥостор барыта дьааһыкка сара дьааһык документ буолалда. Барыта папка, мин улахан. Ол документацияны билин эккирэтэргэ уже үбү биир сылтан старт Золотон оскуолатын саҥа зданиета диэн. Онно приоритет ууран оҥоробут диэн этиэххэ. Өссө тохченте Уопсайынан программалар биһиэхэ билигин республиканскай икки основной программа үлэлии турар дии. Программа поддержки местных инициатив ППМИ кылаайы барар дии. Онно буоллаҕына итинник же практически иһинник гынан баран комплексное развитие сельских территорий диэнинэн эмиэ ППМИ курдук программалаах. Ити бастакы программаҕа биһиги уже нэһилиэккэ таххыбыта бастакы программа биһиги освещение улиц диэн программанан үс, үс уулуссабытын билигин киллэрэн эрэбит. Бу күннэргэ заявкабыт вторникка диэри барыахтаах уже бэлэмнэнэн эрэ сөп. Онно буоллаҕына графка граф Игнатьев уулусса киирдэ. Вот, онтон буоллаҕына красоты генигэр, комплексное развитие сельских территорий генигэр биһиги эһиги сылга площадки сбора твердых отходов диэн твердых коммунальных отходов диэн оҥоруохтаахпыт. 24 миэстэ точка билигин талыллан турар бу үс нэһилиэккэ бардыга. Ол онтугуйбут где-то почти 3 миллионнаах үлэ. 2 миллион 868 сыспат буоллахпына, ол сыл суммата. Ол графка эмиэ туруоҕа. Билигин холобур ити токуо туһунан кылгастык этэр буоллахха, Намҥа уже көрдүгүт дии, ол оннуктар турдулар, нэһилиэнньэ уже үөрэнэн эрэр, иннэ нэһилиэнньэ уже биһиэхэ бэлэм буолуохтаах, нэһилиэнньэттэн хаччы хомуура барыаҕа, соответственно ол барыта тиэллиэҕэ, онон билиҥҥиттэн дьон уже иннэ настройкаланыан наада. Онон түгэнинэн туһанан мин дьоммун эмиэ сэргэбин сэрэтиэхпин уонна этиэхпин баҕарабын, итиннэ бэлэмнэнин, ити да барыаҕа. Син биир хаһан эрэ кэлиэхтээх, билигин прокуратура итиннэ уже күүскэ ылсан үлэлээн эрэр, пока кыра нэһилиэктэри таарыйбаттар гынан баран со временем кэлиэҕинэн биһи бэлэмнэнии үлэтин иннэ уже саҕалаатыбыт. Гра биэрэгин боппуруостара манна ыыппыттара миэхэ. Аны онно эппиттэн кэбиһиэххэ дии төһө кыалларына. Так, бастакынан туран новый клуб диэн баар. Бу маннык клуб киирбитин өйдөөбөппүн. Так, Ну, немножко поясню. Эти клубка болаанан аһара тымныы. Олох клуб боло ототуна маны хайдаабыт. Баран киирэн көрдөххөттөн да көстөр сразу. Хаас болла даҕаны ол трещина түптөр хамыллаалар. Ирэр сир ирэр. Билим болааны аһаҕас турар, туох баар эстиэлэттэн барыта сирилэччи үлэ турар. Киһи кыайан онно культурно-досуговое мероприятие да ыытар состояние суох. Ол иһин оту дьаһаҥа кулууптуур, или бэтэр олох капитальный туоҕар үчүгэй ремонт буолуон наада эбит. Град клуба олус үчүгэй үлэлии турар. Ол курдук быйыл гран ыллылар. Онон Град олохтоохторун уонна Град биэрэгин кулуубун үлэһиттэрин Анна Полуновна уонна Петр Васильевна вообще коллективы эҕэрдэлиибит. Үчүгэй гран ылбыттарынан өр эккирэтиһэн ыллылар. Эмиэ конкурста улахан суумалаах баар буолла дии. Суумата пока биллибэт гынан баран тон аппаратураҕа үлэлэһиэхтэрэ диэн саныыбын. Анна Полуновалаах бэйэлэрин аппаратураларын наасыллар. Чааһынай аппаратураларын үлэлээн кэллилэр. Үрдээн грабы хамсаталлар. Онон онтон биһи грабка оттон внимание уура сатыыбыт. Былырыын ремонт барбыта граб кулубугар итиилэрин быһаара сатааммыт. Онтон система отопления полностью поменяли. Оһох уларбыта, онон в принципе сылаас буолбут этэ. Быйыл билбэппин, быйыл оттон үчүгдүк пандемияны хэвэстээн хайаабатылар. Үлэни оттон бу билигин тымныыларга оттон пока буолбатылар, барыта онлайн буола турар. Онтон, в принципе, перспективы көрүөххэ баалла дии. А так, тымныы эбитэ дуу, хотя эбитэ дуу точно. Тымныы да. А то былырын былыйбыт этэ. А так, что дополнительный ремонт или туох туһунан ити саҥа кулууп боппуруоһуттан үлэлэһэн киирэн барыахха буолар. Кыһыл деревенти бар, кыһыл аппаанаты бар буолан эрэр, пора уже думать о графском береге. Вот так, кулууптарын имеется в виду. Онон итан ыарахан вопрос, но хамсанан көрүөххэ буолар. Туора ит хайаас кырдьан. Ничего невозможного нету. Так, уличное освещение вопроһун тэппиэтээбиппит. Уличное освещение осанан өссө биитэ хатылыыбыт, былырын этэһэдьыппыт, оннотон араас мунньахтарга тэбит. Уличное освещениены барытын кыайан хабар кыахпыт суох диэбиппит. Биһин сетте улуса 6-4 километр уһунна улуса. Нэһилиэк үрдүнэн биһин сетте улуса. Хана нэһилиэк улуска хуктулар. Нэһилиэккэ биһи улуспут суох диэн дэбит. Онтон ураты, конечно. Онон этапны үлэ бар. 5 сыллар былаан ылыммыппыт, онтуйбутун түргэтиннэрэр ити араас программаларга кыттаммыт арыйчан темпотун үрдэтиннэрэ хатыыттаҕына себестоимостара эмиэ үрдүк оҕус эбит. Вообще аҕыс уулуссаны диэн проекттаан барбыт. Ону буоллаҕына үс уулуссабыт ити ППМИга хабар буолла, атыттарын уже төһө кыалларынан атын туохтун бэйэ бюджетын ахыйбыт. Шлюз диэн бар. Шлюз Шлюз диэн оттон туох ити нэһилиэк кыайан хайаабат бэйэтэ кыайбат туга, оннук улахан улуус да кыайбат туга, ону улуус үлэспитэр аатта. Юрий Никитичтаах дуруккуттан манан нэһилиэккэ баһылыктыы олороттон үлэлэһэллэр, онтуота үчүгэй түмүктэрдээх буолан эрэр, ол курдук быйыл наконец-то дамба положительная экспертизата кэллэ. Соҕуруу оҥоһуллар ити барыта. Онно кэллэ билигин онно манна үбүгэр сүүрэ көтө сылдьаллар. Онтон надеемся, дамба буолуоҕа, ол дамбабыт барыта шлюзтайын буолар. Специально шлюзтар онон баҕардахтан ребят баҕардахтан хабабыт диир курдук онон буолуохтаах үчүгэй бар проекттаах. Так, утепление ФАП диэн бар вопрос киирбит. ФАП тымныйда диэн да? Саҥа ФАП. Да, саҥа ФАП. Ол кини фельдшербыт олох оҕолорбут толору дьон. Тымныы тымныы. Истибиппит. Так, так. Вопрос туохха диэн буолбута дии. ФАБы били частная была пока дии. Киһиттэн ол Бурмашов Василий Васильевич онто кэпсэтэн көрүөхтээх Тымныйыта били тымныйга тымныйбыта буолла. Бэлэбиккэ алыахтаах протокол киллэриэхэйин, баран көрүөххэ истиэхэ була. Так, интернеты активит. Уточнение списков домов, подлежащих под ветхое жилье в сроки переселения. Так, манна буоллаҕына переселение программата дии. 2010 сыллаахха ремоннар бараннар, оттон переселение программата тахсыбат, онтон 10 сыллар ааста, блин, туттухпут бу сайын 2021 сылга комиссия оҥоруохпут, ну, инвентаризация оҥоруохпут дьиэлэргэ. Бу градка буолбатах, Кыһыл Дэриэбинэ Аппааны эмиэ. Сөп түбэһэллэр дуһуохтур бу программа тугар. Сөп аны 75 бырыһаннара ин изностаах булуохтаахтар. Акылаатыгар ин эмиэ определенный требованияларда ону онно эппиэттиир дьиэлэргэ саҥа инвентаризация оҥороммут кэнники сылларга переселение программата симэр курдук үлэлиэхтээхпит. Установка предупреждающих дорожных знаков возле нового детского сада. Ромашка было де? Бар это вопрос. Улус хургу улуска. Ити улуспут туга суол суол полномо ити суол улус полномочен он кинерге ыппыт оннотон туох питтээбиттэр буола. Эһил диэбиттэр. Эһил. Комиссионда кэлэн көрбүттэр. Комиссионда кэлэн көрбүттэр да. Көрбүттэр уонна эһил диэбиттэр. Оттон суох туруохтаах сылаас кэмҥэ. Сайын коронавирус этэ, уһаҕын көҥүллээбэттэр, ол кэнтэн Ремонт дорог по улице Заложная, Центральная нема. Отон туох быттабы? Гридировканар буолар. Наһаа ууланар, наһаа отуох. Водоотведение надо, че? Ну, протокол киллерете. Бу туохха баар да водоотведение программата биһиэхэ. Водоотведение вот. Вот да. Отон били буквально тэҥнээн биэриктээбит. Так, решить проблему лошадей, собирающихся возле старой пилорамы и в целом бегающих лошадей по поселку в летнее время. То бу графкары буолбатах, нэһилиэккэ барытыгар диэ. Манна оттон хаста даҕаны ыһыктары ыҥыран оттон эмиэ кэпсэтиилэр, өйдөтөр үлэлэр буола буолбуттара. Даҕаны онтон олох особенно село Намсыга эмиэ турар. Вообще республика үрдүгэр турар эбит, барытыгар турар эбит. Онтон иннэ индивидуальный хаус подход быһылаах. Базаларын эбит туттан таһылгылар уонна таһарыктаахтар эбитэ буолуо диһинэ. Онтон сорох дьон оттон дьиэлэриттэн көҥүллүү быһа биһиэхэ онтон сылгылабыт барытын бэттэх дьыллар. Онтон бу үлэни таһылгы ыытыахпыт. Основной биһиэхэ, конечно, өйдөтөр үлэни ыытабыт. Онтон туох баар дии. Олох бобор кыах эмиэ суох. Биир өттүнэн бэйэбит ылгыгытын элбэтин диибит, сүөһүгүтүн элбэтин диибит, саха төрүт дьарыга диибит, уонна биир өттүнэн дьоннорбутун биир өттүнэн эмиэ хайабыт эмиэ сылдьара сложный хаос гынан баран административная комиссия диэн баар. Онтон уопсайынан итинник нэһилиэк бэрээдэктэнэн эмиэ араас быһылаан таххыбатын диэнтэн эмиэ үлэ салҕанан барыахтаах тыла. Ыарахан хаос боппуруос бу. Итиннэ предложение эппиттэрэ дии, сылгыһыттар ону то ханна да озвучивайдыылларын вообще истибэтэҕим туох диэбиттэр эти. Титик. Сайын өттүтүгэр аха, титиктэри тутун диэн. Почему нет такой? Именно хөрүккү кэлэллэр диэтиннэ. О, биир титикте сылтан хылгы хайаҕата буолуо диэн холобура уопсайынан дөтэбин. Аһатар хирдэрэ уонна хылгыһытта бэдэр бостуктаан көрөр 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 бостук буолуохтаах буолуохтара диэн. Хылгыһыт диэн хылгыһыт диэн күрүөлээх хаһаалаан базаланан хылгы базата бөҕөтө в принципе программанан оҥоһуллар дии. Ону базалары көрүөхтээхтэр буолаа дии. Ону үксүлэригэр базалары как бы охотничья заимка эрэ курдук турар. Хылгылары ким биир дьиэҕэ тиэртэ иитэллэр. Онтон бу үлэ дальше баран иһиэ да өйдөтөр үлэнэн үлэлиир буолбут. Суруктар иҥдэринэн үлэлиэхпин наада. Дальше. Решить туох диэн баар? Решить проблему отдыхающих рыболовов на берегу между водозабором и до Белого дома городского берега. Берег весь в отходах в мусоре. Онтон грабка биир биир дьон он өссө благоустройство летних пляжей диэн баар этэ. Манна туох улуус барыта кэлэн хөтүүлүүр граб биэригэр хайын аайы араас быһыы-майгыга олорто. Особенно Песчанкаҕа ити уонна ити Ледорез территориятыгар манна решение буолар именно туох диэн. То биһиги биһиги нэһилиэктэн тулуктаах үлэбит хайдах барар дии буолтан. Биһиги знак илэбит, маны хөтөлөөмөн диэбит, хороҕор аатын комиссия кэриэн маны хөтөлүү көҥүллэмэт диэн этэр, өйдөтөр үлэни ыытан. Ол гынан баран дьоннор просто бара дир бара инник Ол иһин цивилизованный подход надо биһиги былырыыннаттан киһи көрдьүһүтүү дииннэ. Чааһынай киһи биэриги ылан баран, иннэ огораживайдаан, облагородить гынан баран ти территорияга именно Песчанкаҕа уонна Лидарес сиригэр ылан онно туора частный предприниматель ылан киһини тутуон наада буолла дии. Холобура биһи киниэхэ утары барыахпытын сөп. Даже били тумача турар дьиэни кытта били хайыахпытын сөп диэн буолла. Токудаан да буолбута. Пока ким даҕаны билбэтэҕэ. Граптан уолаттар кэлэ сылдьыбыттара. Эдэр уолаттар кэлэн бараннар ылсыы этибит диэн бараннар мэлбиттэр ини. Кэнники кэлбэтэхтэрэ да. Итиннэ ити вопрос итинник быһаарыллар. Чааһынай киһи ылан иннэ ыллаҕына биһиги киниэхэ это дело улахан хаччы да көчөбөкө так аренда символическая арендалаан бараммыт аны хайыы. Аны холобура дьоннор сылдьаллар, кэлэллэр, сөдүөлүүллэр, ону бөхтөрүн хомуйаллар, хасыныгар ыпыраас эмиэ көрсөр, ону көрөр истэр киһи наада диэн. Инньэ диэн быыхаттаахпыт биһиги көрүү оннук. Ону биһиги онон дьарыктаныан баҕалаах дьон баар буоллаҕына, бу дьон бөҕөстөн олоруо дии. Баар буоллахытына, биллэрин биһиги арааһынай предпринимательство программаларыгар даҕаны, бэйэбит нэһилиэкпиттэн даҕаны улуус түгэннэригэр көмөлөһө диэхпит итини ылсан өлүүр буоллахытына. Юридически даҕаны ону маны ыйан кэрдэн биэриэхпитин сөп. Уонна программаҕа бизнес-плаҥҥытын иһин оҥорбута бизнес-инкубатор диэн баар онно ыйан кэрдэн бэйэбит даҕаны көмөлөһө диэхпитин сөп, честно говоря, если. Потому что эти вопрос сызыты Тумаччаҕа киирэр муостаны Граф биэрэгэр киирэр муоста курдук оҥоттороргутугар баҕарабыт, тимир муостаҕа муостанан оҥороргутугар диэбиттэр. Антон кырдьык бу Граф биэрэгэр киирэр муоста үчүгэй оҥоһуллубута. Тумаччаҕа киириигэ муостаны былаанныы сылдьыбыт. Бу Лариса Ивановна ыйытар. Просто киһибитин успейдаватахпыт. Быйыл эмиэ буолуохпут. Ити муосталарга үлэлэһэ сылдьабыт. Күрүө ремоннанна, эбии күрүөҕэ материал ыллыбыт. Ылан эрэбит бытта. Онно күрүө нэһилиэк күрүөтүн өссө үчүгэй. Уонна бу тимир муосталар тутуулары дальше барыаҕа. Түмэйдэрин көрдөрөн эрэллэр дигини. Туохтар бу хас биирдии киирбит вопрос манна биһиэхэ бу түөлбэ салайааччыларыгар да буоллун, биһиэхэ специалистэргэ да буоллун, аһан эппиэттэнэллэр. Тиһиллэллэр уонна регистрацияланыахтара. Уонна сорох вопростарга биһи специалистэрбит письменно сурук ытыахтара. Залга вопрос суох була сөптөөх кэпсит бар да бизнесмен Чебен нэһилиэкпит баһылыгын отчетун иһиттибит. Үлэ барбыт эбит. Барыта сиһилии үчүгэйдик иһитилиннэ. Так, мин буоллаҕын сыанабылым биһириибин диибин. Оны биир вопростаахпын. Биһи врачебнай амбулаториябыт дьыалата ханна тиийдэ? Ону кыратык сырдатарын эбитэ буоллар. Тутуута. Бүттэ. Бу вопроска биллэ барып турар. Маны сырдаппатыбыт. Биирэн хин үчү түмүктээх буолан эрэр. Финансированиета көстөн эрэр биһиэхэ ити билиҥҥи үлэлии турар амбулатория биир ойоҕоһугар ити тутуллан испитэ дии. Улахан баҕайы амбулатория незавершенное строительство дии. Ити онтугар иннэ маһын ылан баран тугун күрдьүөхтээхпит ити акылаатын бетоннай акылаатын ол оннутугар саҥалыы отсылкаланан модульнай варианнаах врачебная амбулатория кэлиэхтээх модульная амбулатория диэн к сожалению биһи тугу туруорсуппут с пятью дневными койками диэн туруорсуппут но хомойуох иһин с пятью дневными койками буолбат ол гынан баран амбулатория буолар сап саҥа амбулатория туруорған Үлэ бара турар. Финансирование көстөн эрэр билигин центральный устной балаһанньыктара уонна Министерство здравоохранения үлэлэһэ дьон. Онон в ближайшие годы эһиил хааланара уһуби Онон то аңа амбулатория эмиэ баар буолуо диэн. Эн сөптөөх кэпсэтиигэ таҕыстан ылаахпытта. Еще вопрос бар да? Грабтан биир вопрос көтөн хаалбыт эбит. Точки диэн. Били аргы иһэр аргыны атылыы точкалар вопростарга туруорбуттар көтөн хаалбыт. Это уустук туох вопрос манна нэһилиэнньэтин заявление надо. Оннуттан, к слову сказать, саҥа участковойданныбыт. Прикаһа буквально бэҕэһээ тахсыбыта. Харитонов Илья Никитич. Илья Никитич, ага. Илья Никитич диэн кини буоллаҕына тон опыттаах эмиэ тон Намҥа үлэлээбитэ Нам селота үлэлээбитэ уонна Көбүкөмҥө участкалыыр киһи кэлэн билин үлэлиэхтээх бүгүн билистибит саҥа Оннуттан Ольга Гавриловнаттан үчүгэй эмиэ түрдүлээн кэллэ. Оннуттан ай элбиэхтээхтэр диир. Ольга Гавриловна эмиэ кадровай перестановка иһин полиция буолар. Ротация кадров диэн хоруйан оҥорулла, хаҕылата сылдьыллар. Оннуттан Ольга Гавриловна бэйэтигэр эмиэ в принципе үлэлэһиэҕэ, а так в основной участковый ол киһи буолар. Уонна плюс бу хоту түнэҕи көрөр эмиэ старший участковыйдаахтар уонна биир молодой графтан төрүттээх графка көтөр графтан төрүттээх биир молодой эмиэ туох стажер диэхэ да эмиэ полиция үлэһитэ үлэлиэхтээх. Онон итого түөрт киһи курдук үлэлиэхтээх. Онон ити боппуруоһу маҕан эмиэ кэпсэппиппит. Онон хайдах көрүллүөхтэрэ да буолар билэттэн тутулуктаах. Биһиги холобура итиннэр нэһилиэнньэ бэйэтэ заявление суруйуон иһин надо. Бары билэбит була. Ким да уруйбат син. Оны уруйбаттар. Нет, конечно, не написано. Должностное лицолар или полициялар бэйэлэрэ инник даҕаны инициативалаан кыайан оҥорботтор эбит. Сокуон оннук үп. Онуттан туора контрольная закупка туттуохтуу оҥорон хайдах бу то механизмнартан билбэппин онуттан үлэлэһэллэр ини диэн бигэ эрэллээхпин саҥа үлэһиттэммит. Этиилэр вопростар баллар дуу өссө түөрбэлэртэн ну дубляжтамматаҕа итэҕэс буолла дии пожалуйста. Озерный, Озерный. Чугаһынан будущее, бу чугас будущее маҕаһыын тутуллуо да Уонна автобус. Маҕаһыын боппуруоһугар чааһынай дьонтон тутулуктаах уже икки киһи маҕаһыын арыйабын диэһилдьэр. Онтон халаас буоллаҕына туттурунан бараллара буолуо, сирдэрин иһин оформляйдаабыттара. Онтон маҕаһыын өттүтүгэр ол дьонтон тутулуктаах. Бэйэҕититтэн жирный квартал тутулуктаах. Онтон ити автобуска Автобус сырыытыгар булаана маннык маарын улуус мунньаҕар эмиэ ити боппуруос үөдэйдэртэн киирбитэ. Уопсайынан, билигин межпоселковай автобус сырыыта тохтоон турар. Тоҕо диэтэргит, октябрьтан дуу, ол инниттэн дуу бу автобус дьонно үлэһиттэрэ хамнастарын ылбакка Просто дьон автобуһунан сылдьыбат, Үрэйгэ баран кэллэҕинэ там икки, түөрт киһи баран кэлэр үһү, ну и так далее. Куорат киинэ эмиэ тохтоон турар, кстати. Онон буоллаҕына, ити боппуруос билигин сүрдээх ытыытык турар. Улуус бу кэлэр сылга балтараа миллиону көрөн турар гынан баран, ол бу автобустар саҥа дьылтан саҕалаан сүүрдэхтэринэ где-то икки эрэ квартал ситэри кыайбат сүүрэр кыахтаах. Онно бэйэлэрэ буллаҕына кыайан итиннэ кыайан финансируйда кыахтара суох. Онон ити колония руководствота бу тэрилтэни уопсайынан быһын сүрдээх улахан вопроска турар уопсайынан. Онон буланы соответственно биһиэхэ эмиэ ол вопрос. Тем более озернага киирэн тахааһыммыт вопрос буолар. Конечно, былырын үннөр үлэспиппит, даже пробный сырыы тахаа диэн эти Блин, дьон барыта такси, драйвер и так далее. Ол иһин былаана вопрос оннука. Лариса Ивановна, Тумаччаҕа баар бааһынаҕа саамай наадалаах суолу бүөлээн тураллар. Бааһынанан кыайан уларыйар кыахтаах дуо диэн. Онтон ити проблеманы билэбит. Ол үлэлэһэр, ол бүөлээбит дьону кытта кэпсэппиппит. Онтон оттуур сири, ол суолу кыайаннар оттуур сири тэпсэллэр. Ол иһин дьон манна ыйытар. Онтон бу манна үлэ бара турар. Быһаарыппыт. Бу вопрос киирбитэ. Төмөттө түмүктүүрдэ. Вопрос суох түмүктүүр. Кыратык, оттон баҕар вопрос киириэ, мен кыратык өсө этиэм дии. Тон убаастабыллаах биир дойдулаахтары, нэһилиэгим дьоно сэргэтэ бу кэлэр турар сыл биир улахан бэлиэ сылынан биллэр. Ол курдук маҕан дьон манна аһарбыттар эмиэ Илья Егорович Винокуровпут улуу политическай деятельбит 120 сыллаах юбилейнай мероприятиелара буолуохтаахтар. Манна республиканскай комиссия тэриллибитэ, улуснай уонна нэһилиэккэ комиссия тэрийэн былаан ылыллан, ол былаанын үлэ баҕа күүскэ барыаҕа, ньиргиччи барыаҕа. Уже, в принципе, бэлэмнэр үлэлэр бара тураллар. Сорох пууннара уже туолутулан эрэллэр. Ол гынан баран, онтон именно хүбү биир хүбү күүскэ барыаҕа. Онон биһиги Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо бары эмиэ бииргэ түмсэммит ол былаан туолуутугар үчүгэй бары тэҥҥэ үлэлэһиэххэйин. Биһиги бу былааннар туолууларын түмүгэр олохпут-дьаһахпыт бу улуу убайдарбыт үлэлэрин хамсаабыт түмүктэринэн онтон кинилэр ааттарынан ааттанаммыт хамсаныы үлэ барыахтаах. Онон бары олохпутугар үчүгэй өттү уларыйыылар тахсыахтарын сөп диэн Ол курдук Лего Винокуров уулуссатын ремона киирэн турар бу клуб тутулла турааһына биир биричиинэтэ эмиэ Лего Винокуров. Төрөөбүт дойдута буолан, ол былааҥҥа киирбитинэн үлэ бара турар. Оскуола ремона даҕаны эмиэ ити чэрчитинэн барыахтаах диэн былааннанан турар. Оскуола капитальнай ремона. Элбэх инник кэккэ үлэлэр бөҕөтө ити линияны барыахтаахтар. Кыһыл дэриэбинэ детсадын үлэтэ эмиэ ити чэрчитинэн баран иһэр. Онон Кыһыл дэриэбинэ детсада эмиэ билигин үлэ хамсаныга бара турар. Онно арбаһырдаппатахпыт, онон билигин Кыһыл дэриэбинэ олохтоохтор эмиэ этиэххэ наада. Уже застройщик иһин биллэ бэйэтин хаччытынан тутар застройщик билэн выкуп быһыытынан именно туох программаны Демография диэн национальный проегынан образование линиятынан проегынан бу оскуолатын тутулла детсад тутулла диэн үрдээн улахан эрэллээхпит. Онон биһи улуу дьоммут ааттара онно улахан сабыдыаллаах. Онон улууспут баһылыга Юрий Никитич уонна депутаттарбыт Алексей Ильич Еремеев бу аҕыйах хонуктаата манна кэлэн эмиэ мунньахтаан барбыта, буквально үлэлэрэ күн кэлэн мунньахтаан барбыта. Олору кытта ыкса үлэлэһэммит, бары депутаттарбыт кытары уонна улууспут дьаһалтатын кытта бииргэ үлэлээтэхпитинэ элбэх ситиһиини, элбэх кыайыыны оҥоруохпут диэн бэйэбит эрэллээхпит. Онон бука барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан уонна оттон билигин ити Саҥа дьылбытын биһиги Хатыҥ Өрүн нэһилиэгэр Илья Егорович Винокуров юбилейнай столун сибээстээн кини аатынан оҥоруохпут диэн этэбит. Сүүрбэҕэс чыһылаҕа, ол эбэтэр өйүүн понедельникка манна бу же здание музейбыт кыраайы үөрэтэр Хатыҥ Өрүтаҕай Илья Егорович Винокуров аатынан музейга бу манна бу билигин мунньахпыт буолар. Манна же улууспутугар старт биллэриэхпит. Илья Егорович Винокуров сыл. Онон нэһилиэкпитигэр, улууспутугар Илья Егорович Винокуров сыла биллэриллибитинэн, онон кэлэн иһэр сыл барыта этэҥҥэ буоллун, пандемиябыт үмүрүйдүн, бары доруобай, кытаанах, чөл олохтоох буолун диэн бары үлэлиэхэ-хамсыахха диэн ыҥырабын. Болҕомтоҕут уонна кыттыыны ылбыккытыгар барыгытыгар барҕа махтал. Бэрэ мунньаҕы ыытааччы эмиэ манна көстүүлээх. Сыанабыл биир килде дьаһалта үлэтин тохтубут диэн, биһириибит диэн, онон куоластаан көрдөрүөххэйин дии. Сөп, бу манна нэһилиэк аатыттан кэлбит тэрилтэ салайааччылара уонна мунньахпыт депутаттара бу нэһилиэк биһирибит диэн туһунан бигэргэттилэр. Бэйэм ааспыттан эмиэ иһитии барытын истиҥ эҕэрдэлиир, оннуттан бу бүгүҥҥү сонун соҕус быһылларгатын сонун буолара буолуо, бантан хаас эмиэ актуальнай буолара буолуо, маннык бу аһаҕас эфирынан таҕыстыбыт. Онтон хайдах качестволаан, хайдах технически оснащенныйын биһиттэн эмиэ YouTube каналга эмиэ көрүөхпүт. Оннуттан бэйэбитин туораттан көрөммүт туох сыыһалардаахпытын, туох тугу итэҕэстээхпитин, уонна бу техникаларбыт төһө үчүгэйдик апробацияны барбыттарын эмиэ туохтуохпут. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын.